روز بخیر بینندگان عزیز، سرخط رویدادهاست. منظورتان از استودیوی مرکزی رادیو زودی. در برنامه امروز از آن میگوییم که تانک و تکنیکای روسیه به مرز افغانستان کشیده شده است. پسر عزت امان برای برقراری ضرر مالی و رهایی پدرش کمک خواسته است. در گذشته خواهر پرزیدنت و سابق وزیر مالیه تاجیکستان خبرهای دیگر از جمله درباره زن و زنی مهاجران در روسیه را نیز داریم. اما آغاز میکنم از آن که کمیته حالتهای فوق‌العاده تاجیکستان میگوید تا هنوز جسد 2 نفر بی‌نشان شده در سیل روز 19 ایول در شهر پنجکند را پیدا نکردند. این نهاد با نشر اطلاعی ضرری رسیده از آفت طبیعی در شهر پنجکند گفت در پی سیل 15 بنا استقامتی قطعه‌های نزدیکی 3 کیلومتری بین دهه‌ها ضرر دیده 35 سرچاروا تلف یافته است. تا کنون جسد 8 نفر از ساکنان پیدا شده، جستجوی 2 تن دیگر دوام دارد. گفتم می شود 5 نفر از هلاک شده ها عضو یک عائله مادر با 4 فرزندش بوده است. آفت طبیعی به چندی از دیگر ناحیه‌های وادی زرافشان ضرر رسانده است و خسارات حساب می شود. بعد اعلان تمرین مشترک نظامیان روسیه، ازبکستان و تاجیکستان که ماه آینده دایر خواهد شد، مسکو تانک و تکنیکای نظامیش را به مرز تاجیکستان و افغانستان انتقال داده است. با پیشرفت طالبان در شمال افغانستان، نگرانی امنیتی کشورهای آسیای مرکزی بیشتر شده است. تانک‌های روسیه از پایگاه نظامی 201 روسیه به رزمایشگاه حرب میدان واقع در 20 کیلومتری مرز تاجیکستان و افغانستان جایگیر شدند. روز 20 ایول اکروگ مرکزی نیروهای مسلح روسیه که پایگاه نظامی 201 را رهبری میکند ابراز داشت که رزمایش حرب میدان با شرکت نظامیان روسیه، ازبکستان و تاجیکستان از 5 تا 10 آگوست برگزار می شود. بر علاوه فرماندهان روس تاکید کردند که در نزدیکی های شهر ترمیز واقع در مرز ازبکستان با افغانستان از 30 ایول تا 10 آگوست رزمایش مشترک نظامیان روسیه و ازبکستان برپا خواهد شد. اکروگ مرکزی نیروهای مسلح روسیه اطلاع داد که در رزمایش‌ها تا 1,500 سرباز و بیش از 200 تکنیک و هواپیماهای نظامی استفاده برده خواهند شد. با آغاز بیرونشوی نیروهای آمریکا از افغانستان در ماه می سال روان، طالبان چندین منطقه و ناحیه افغانستان را اشغال نمودند. طبق اطلاع منبع‌های مختلف، فعلا از 3 مرز افغانستان با تاجیکستان و از جمله گذرگاه‌های کلیدی میان دو کشور زیر نظارت طالبان افغان میباشند. نزدیکان عزت امان میگویند تحقیق پرونده این حامی حقوق شناخته به پایان رسیده روزهای نزدیک به دادگاه ارسال می شود. محمد یوسف خالف پسر عزت امان امروز در صحبت با رادیو زودی گفت بعد انتقال پدرش به بازداشتگاه موقتی وزارت عدلیه تاجیکستان امکان روبرو صحبت کردن با او را نداشت و تنها به طور خطی از وی پیام میگیرد. محمد یوسف خالف امیدوار است که بررسی قضیه پدرش در دادگاه عادلانه صورت گرفته عزت امان به زودی به آزادی میبراید. به گفته این مصاحبه ما، مقامات ضرری رسانده شده به بعضی کارافتادگان را که گویا عزت امان هنگام در روسیه بودنش رسانده است بیش از 1 میلیون روبل روسی حساب کردند، اما این مبلغ نهایی نیست گفت او. دیروز محمد یوسف خالف در یک مراجعه‌نامه ویدیویی برای برقرار کردن ضرر مالی که عزت امان به آن متهم می شود کمک خواست. دادگاه عالی تفتیش پرونده مربوط به تجاوز دختر 12 ساله در شهر حصار را که بعداً فرزند تولد کرد زیر نظارت خود گرفته است. در این باره رئیس این دادگاه شیر محمد شایحان ضمن نشست خبری بیان داشت. او گفت هنگام تحقیق این قضیه مقامات مقدماتی تفتیشاتی به اشتباهات جدی راه دادند. بنابراین حکم دادگاه در نسبت گمانبر بکار و پرونده برای تفتیش علاوگی به دادستانی برگردانده شده است. دادگاه شهر حصار ماه دکبر سال گذشته مرد 33 ساله گمانبر به تجاوز به ناموس دختر نابالغ را اول به 5 سال زندان محکوم کرده، سپس بر اساس قانون عفو از تالار دادگاه آزاد نمود. چنین حکم دادگاه در صفحه های اینترنتی بحث زیادی برپا کرد. فعالان جامعه شهروندی از رئیس جمهور و رهبران 2 پالاتای پارلمان طلب کردند که جزا را برای گناهکاران بدرفتاری با نابالغان سخت‌تر نمایند.
собиқ вазири молияи тоҷикистон абдусалом қурбониён дар синни 62 даргузаштааст. дар ин бора вазорати молияи тоҷикистон дар саҳифаи расмияш дар фейсбук хабар дод. оиди сабаби марги абдусалом қурбониён чизе гуфта нашудааст. қурбониён аз моҳи ноябри соли 2013 то соли 2018 ба ҳайси вазири молия кор кардааст. то омадан ба ин мансаб мудири дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи президенти тоҷикистон буд. тибқи иттилои дарёфтӣ аз субҳи имрӯз дар ноҳияи Данғара маросими видо бо Қурбонбӣ Раҳмон ва хоҳари Эмомалии Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дорад. ҳукумати Тоҷикистон ба президент дар робита ба даргузашти хоҳараш ҳамдардӣ кардааст. дар номаи тассалиятӣ ки субҳи 21 июл дар расонаҳои давлатӣ нашр шуд, сабаби даргузашти Қурбонбӣ Раҳмон ва зикр нашудааст. аммо манобеъ қаблан гуфта буданд ки хоҳари 64-солаи президент рӯзи 20 июл аз бемории коронавирус даргузашт. Қурбонбӣ Раҳмон ва ҳамсари хол Мумин Сафаров раиси собиқи корхонаи давлатии хоҷагии ҷангал ва шикор буд ки соли 2012 дар маҳаллаи автовокзали Душанбе кушта шуд. вазорати тандурустии Тоҷикистон дар давраи хуруҷи COVID-19 барои кам кардани паёмадҳои ногвори пандемия ба ҳудуди 150 000 оилаи камбизояти шаҳру навоии кишвар кӯмаки якдафаинаи пулӣ расондааст. ин ёрии молӣ 400 сомонӣ буда тибқи қарори ҳукумати кишвар бояд ба 480 000 гурӯҳҳои мухталифи осебпазири ҷомеа дода шавад. дар ин бора муовини вазири тандурустӣ бо хабаргузории Ховар суҳбат кардааст. ба гуфтаи Шодихон Ҷамшед, кӯмакпулии мазкур ба оилаҳои нодоре ки атфоли то 7 сола ва фарзандони маъюби то 18 сола доранд ва заноне ки дар хонавода кӯдакони то 16 соларо саробонӣ мекунанд пешбинӣ шудааст. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд 30% аҳолӣ ҳанӯз дар ҳоли тангдастӣ ба сар мебаранд. дар давраи пандемияи коронавирус ва аз кор маҳрум шудани садҳо нафар дар Тоҷикистону Русия эҳтимолан шумораи чунин хонаводаҳо бештар шуда бошад. дар пайи занозании навбатии муҳоҷирон дар Москав 4 нафар боздошт шудааст. хабаргузории ТАСС аз қабли манбаи худ дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ менависад ки ҷанҷоли гурӯҳӣ ва тирпаронӣ ин бор 18 июл бо ширкати тақрибан 20 нафар аз муҳоҷирони Осиёи марказӣ дар назди қаҳвахонае дар шаҳраки Апёловкаи вилояти Москав ба амал омад. дар наворе ки аз ҷои ҳодиса сабт шудааст, садои тир шунида мешавад. ба гуфтаи манбаи хабаргузорӣ, муҳоҷирон дар вақти занозанӣ аз калтаку шиша низ истифода бурда ба чанд мошини канориро осеб расонданд. Татьяна Петрова, сухангӯи раёсати шӯъбаи корҳои дохилӣ дар вилояти Москав гуфтааст, дирӯз 4 гумонбари муноқиша дастгир шуда, аз як нафари онҳо тапончаи травматикӣ дарёфт гардидааст. эҳтимол меравад дар вақти ҷанҷол аз ҳамин тапонча тир кушоданд. дар нисбати ҳодиса бо моддаи авбошӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда, ширкатдорони дигари занозаниро ҷустуҷӯ доранд. дар бораи шаҳрвандони кадом кишвар будани боздоштшудаҳо ишорае нашудааст. вале ба гуфтаи ҳуқуқшиносии маркази тунг-ҷаҳонӣ, дирӯз дар вилояти Москав рейтои густурда ҷараён дошта, аксаран муҳоҷирони қирғиз ба шӯъбаҳои пулис бурда шуданд. баъзе шикоятҳо аз сӯи муҳоҷирони тоҷик низ ба ин марказ расидааст. шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ оҷонсии давлатии Тоҷик Стандарт 274 000 кило маҳсулоти пассифатро аз фурӯш гирифтааст. раиси оҷонсии ҳафтаи ҷорӣ дар рафти нишасти хабарӣ гуфт, ки аз ин миқдор 122 000 килоро маҳсулоти гӯштӣ ташкил додааст. ҳамчунин ҳазорҳо кило равған, маҳсулоти нониву ширӣ, қаннодӣ, намаку садҳо дона тухм барои ҷавобгӯ набуданд ба бехатарӣ ва гузаштани муҳлати истифода мусодираву нобуд шуданд. ба гуфтаи манбаъ, соли ҷорӣ дар бозорҳои пойтахт ва дигар шаҳру ноҳияҳо беш аз 4000 санҷишҳо сурат гирифта барои фурӯши молу хӯрокҳои ғайристандартӣ чораҳои маъмурӣ андешида шуданд.
дар ин қисмати барнома бароятон аз он дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар тоҷикистон маълумот медиҳам. Бонки миллӣ барои имрӯз 21 июл $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евро 13 сомониву 33 дирам нарх гузоштааст. 1000 рубли русӣ бошад расо 151 сомонӣ арзиш дорад. бинандагони азиз, бо ҳамин нашри навбатии Сархатти рӯйдодҳоро ба анҷом мерасонам. Агар хабар ва ё наворе доред ки мехоҳед дигарон ҳам бубинанд, лутфан барои мо фиристед. мулоқоти баъдии мову шумо 3 соат пас хоҳад буд. рӯзи хуб дошта бошед. хотиро эҳтиёт кунед.